Тахана Шамил хӀунех дина, муьнех дина бахь, Шамил хӀуманна бала бу. Аса переговорашка тӀемалой бара я сурт-куц хаза дара аьлла вахийтур вац. Ас тӀом бина велахь а, вацахь а хаза, хӀара а, хӀара а, хӀара а дан мегар ду хьуна, хӀара ца дахь мегар дац хьуна аьлла, хаза грамотный юристаш, международникаш бахийтур бу. Вай ца карабахь кхечу дуьненан нанет бина, беза мах белла. ТӀаккха цхьаллиг цхьаъ переговорашка ваханарг со къоман сий айдеш вуй я, со наци спасать веш вуй, я перед историей отвечаю за судьбу народа бохуш вожах лата гӀертар бац. Шаьш яьхьна переговораш хӀиттина вай дежа лелайна ду. ХӀора хӀуманна тӀехь компетентность хила еза. Таханлерчу дийнахь вай нийсо дӀахӀотто еза, и маршо чӀагӀйинчул тӀаьхьа. И нийсо муха хӀотто? Таханлерчу дийнахь милицехь гӀазотехь дӀабевлла кӀентий ца бийца, ДГБ-хь гӀазотехь дӀабевлла кӀентий ца бийца, човнаш хилларш ца бийца, тахана ах сов цига болу тӀемалой ца буьйцу. Цара деш долу дика а ца дийца вониг бен. Милици Ӏедало жоп луш, Ӏедало дола деш хила езаш ю. Тахана милици, ДГБ состояние вай преступникаш совцо, зуламдай совцо, амма Ӏедало шайх жоп делча. ХӀунда мел боьха, мел а дика вонехь тоьхна и вер ваккхар хилчи, Ӏедало цунах жоп ца ло, и дов оцу стага. А вист вай махкахь муьлхха ахча лелаш бакъо хир йолуш ду. Таханлерчу дийнахь Россияс хӀунех дина вай къаьхьа де переговор йийр яц, важа дийр дац аьлла. А Россияс переговор хьан йийр ю аьлла хоттуш да вац. Я вайца переговор ца йина Россия мича гӀур ю аьлла хоттуш да вац. Яха меттиг ма яц цуьнан. Тахана вайна чол чӀогӀа вайца гергарло дезаш ма ю Россия. Валлахь, биллахь, таллахь, юкъ. Вайна чол чӀогӀа вайца гергарло дезаш. ХӀунда аьлча Дала и деш долу къоланаш сацийчхьана, кхидерг дуьйцуш дац шуна. Тахана вайн базаршкахь йоккхуш йолу са, царна тӀера йоккхуш йолу цӀока юьйцуш яц шуна. Цигахь цхьа порядок хӀоттийна, хаза метташка конкретно оцу квадратный метр ахча ца доккхуша, миска дӀахӀоьттина цхьа гӀант дӀахӀоттийначунна тӀера цӀока йоккхуш ю, шен сер. Шамил! Сардо. Вайца хила езаш концерт ду, концерт хила езаш вай цхьа ши дош. Далла тӀе болх биллина, хьо новкъа велира, хьо дукха.